Rabbi ya Rabbi Allahu Rabbi batuan kita Nabi Muhammad pengulu kita sahabat orang selalu wassalamualaikum kasidang jamuan onan mula-mula kami sambahkan akan ini aja Muhammad atau sifakala dikabulkan sekarang lagi bodi ini jamuan Opala raso papalinduangan Joko nanawi air barikan Joko nelita diberi makan Anantaraga di telingo ada pandangakan buah naranon beraso dimakan burung najina beraso di tangan beraso di pipi Jawan Joko kami selaku undangan tanda biasa kami berikan pinta biasa kami pelakukan Joko naninda pantang dibari sebab itu ketunjuk kami dari tua-tua kudu tertinggi kita pada kami maaf kami diberi semua lagi permohonan kami sidang kok bakanda di tabunan mandi kok tabu di marau nanado di kami yang menjadi upedu puji yang bakanda lama masalah dojoti cuma nanasi di pihak kami sama onde jodoh semua lagi kasidang rapi aku kasih hadirin rapi datang dari jauh datang dari daki itu jomodo kadang jokete baik kumbana kaini tampe anda menangakan cerita silawa dulang padu ini tampe antaro kami nambarampe alam babega jo pada tambadai kala samudati aku silawat alam babega lamalang sangil lagu dado suara laga para olah babuni beli lain dicubur adik kamang selemol begitu atas sumbe obat ini Kita
Itulah
jupo la iola bandi ay jupo la iola paham kani tapi lanyo tare saparono antomo la ionyo kayo o indah la iyo tarbandi oh indah la iyo babisa oleh dalil da iyo yang kuat oh kalam da iyo tuanku jangan da iyo lagi ala kabaraku da iyo nyoraku Dibuat ionyo mati dipakai lainyo hidup ditumpang lainyo mati oh wahai iyo saudaro oh karib iyo gandung mamahal iyo alemu Rindin mulu awal nindi oh sampai iyo ka ujung sampai iyo mangar oleh sahabi iyo nyokarung diangin lebat iyo ditombak lebat sabun kapadol iyo Allah disara iyo kan untung selama iyo nyobadan pulang iyo ke kampung di kampung iyo akhirat hai kuliah iyo banang oleh tam iyo si arim di sana iyo langsung indah kagangge jebuki yo gunung oh wahai iyo sahabat ditolak iyo saudaro oh pandang iyo tak Tuhan jatuh tadi kondilah jadilah binaso mama alemu joko kapalan Tuhan jadi merawat aku mikir di situ itulah malam wahai saudara anak kita lah menjadi sahabat lada jualan mendang ma'arifat oleh lah itu mangku lada juga lau nyoti itulah kamamakai turika dalam jodang ke pandang ke Tuhan supaya nak tapi dipandang wujud
alemu ngeladapi dipandang alemu kalau yo dipandang iyo malah dipandang sifat eros ladapi lanyatu si Muhammad itu torika dipaham ma'rifat itu jadilah garam semisal perahu di dalam lautan oleh wahai diusudan cara dia dengan pandai dipakai ke akhirat mangkonyo sampai belajar torikat janganlah lalai salamu umur janganlah pasai dalil dan tando handalah ingkai sari adayo tari iyo alamat oyakan nana dihewai janganlah gitu semisal bangkalai kok indah mau hati indah sampai akhir kalahnya ramu dan rajai soal pengajian sakian nioi malah dulu ini nan alasan apa yang surang kami mengambang lade curi Omanoio masyarakat kaum iyo dan muslimin aluran iyo de kaum ayah aluran iyo de kaum bunda kami umum dekan bana di hadapan orang debasamu kami nani ulah de kenan lalu iyo curung nangku ko adoju nanaga jauh dari lokasinan atau nan masih bana radoju laki-laki iyo de nyobana kapado kaum nan bundo-bundo kaum nan bundo-bundo juga coba segi banyak rede ke kiri rede ke kanan pilih ke belakang baju kamu walau sadam memakai jilbab walau sadam memakai si kacumat adonan di dalam debabada nomor 5 atau di dalam hai balak posti walau dia memakai sedo atau sadam memasang sangguanan sagadang iyo depan kusu walau sadam basiki-siki memakai nan lasi minyak dan kapadonde kaunan bapak-bapak ay kami yo himbau yo basugiro adonan sadalanan di dua mamin ay kopi lebar atau nan minum de telur atau de cappuccino walau mamin ladenya kopi walau mamin si cappuccino atau masadang main kuah
Sukiro iyo malah datang acara malam nangko malah uang maka saraju ilai baelo karanonani olah panitia aduh oleh-olehnya aduh nani olah denyu ayam man sagadang lepas kusuk aduh yo pulo baru pokoe sagadang tak buat ini bulan lo ayo pula si pinon marilah kita berlomba-lomba dalam susana hari raya. Kendaraan mula denyu ini memang nantiyo de hari raya. Hari raya Aidil Fitri. Apalagi orang yo dari rantau delai pulang di basamu. Tambah larui dinonton labakan dayu om minta acara lelang apa oi acara lelang osa sudah iko acara lelang padu malam nangko aduh ayo singgang ayam nan sagadangnya iyo tupusuk kini dibarikan dan jomblo-jomblo untung dapat jodoh sudah hari raya jo irama pok minang buya oi tu kanda salironyo tahun lah denai nanti dan siram bunga patang jo pagi tapi ku ya apa nanta jadi bunga wak siram jadi pucuk ubi wamulo cintrong di hati tiba janji indah kabar lagi tapi apa nanta jadi pajur moi netilalai kawin jodoh kejawi apa salah denai apa dosa denai batinggakan mangapinangan kurang neti tarimo takut di alam babega mangguguah dulang timbago hilang dinan kalam mungkin biasa lagi cuah dinan tarang homo namo astagfirullah kamanu alu adir kandung
yang sedang kita nanti. Sadarkah Anda inginkan kemana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Sadarkah Anda inginkan kemana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Surga atau untuk neraka? Silakan pilih mana Anda suka. Sadarkah dirimu kawan-kawan, hidup ini hanya bagai hayalan. Sadarkah dirimu wahai teman, hidup ini hanya bagai titian Antara hidup yang kita jalani dengan alam yang sedang kita nanti. Allah jadi dahulu dari kami debadu, dari alam babega sekarang nangku. sebagai sambungan yang putui jatuh, putui saja jangan basuh. Oh di rantang namu panjang tentu muni pemaloyo. Diam nilai sekadar kepakuno. Karano gitu padu batinku kakanan dapat di paling kanan kato-kato. Tidak dapat dibawa bayo, biara bulu ayolah gulamo. Mari dikandakan karekan kita. Tentang badai rambari namu. Desa biarkan dapat irama onde carilah cari lain usalah denai dia rojo koka satu rasul damkin antaro kita Dia jauh bedonyo. adi umpama si cincin amin Tuanyo lo yang biasa. elok lagi tu pajale-jale padu manyasa Kemudiannya onde carilah cari lain usalah denai dia rojo koka satu rasul damkin antara kita pihak jauh bedonyo. oh pernah denai datang ke rumah orang tua ni masa mutonyo. Denai sapu inyo malenga, ibu hati dan sabana ibu. Alun tantu yeni ka istri denai orang tua opi lapur sanggup carilah cari lain usalah denai dia rojo koka satu rasul damkin antara kita hai jauh bedonyo. Adik umpamu si cincin name. Adek naik ko hanya lo yang biasa. Lagi tu bajale-jale. Maka tu manyasa kemudiannya onde carilah cari lain usalah denai dia rojo koka satu rasul damkin antara kita hai jauh bedonyo. Pernah denai datang ke rumah rangku adik masang konyo. Oh denai sapo inyo malenya ibu hati dan sana bana ibu. Rangku adik kajuto denai rangku adik lagu sangku. Onde ko tadi tolan bagara pulo
yang pusakolamu Pajabatan basiai bajalan rayu Batapian mandi baru makalu sampai sekarang bagi tujuh Kacimpo paminan mandi laku cika paminan katu Nabi tata laju patiti Tua doa mangatu Agara-gara ladenyo kami menurut edar ladenyo masuk Nanti masuk ladenyo bini memang jangi samparun Ala kadang ketik latu mudo itu sajo lakarajonyo Saingonan jandu lah memang iyo Ado pulo la pituanyo la dari o kami la de bado dari alam dari babe karena tak dari sarurasu Kalau diisu rokok gepe de minumnya air sipri Wasangku kawan bermain HP Sakironyo kawan bermain chip Oh